fynd dod o Abergwyli a'r Gwisgyfyrddin, a o'n i'n becso wedi'r lorris a'r tarnwyd dod i'r restart bob dydd fel o'n i'n gweld e, a oedd y cymdogion yn siarad yr un ffordd. So o'n i'n ffindio mas bod i'r gweithredu yn ei lleol, mae Paul arfendi'r cymwyndraeth neu trwyddo'r cronfa big lottery, a o'n i'n dechrau cydweithio a cyodro, a nawr ni'n arbed 10% ar y bills hynny, a ni'n siarad i'n gilydd, ni'n cydweithio ar beth arall, dim ond ordro tanwyd. A wedi bod rhywbeth gwych i ni, i cael esgus i cymdogion, i siarad gyda chymdogion, a cydweithio ar prosiectau, a rhannu beth ni'n becso wyt ti, achos mae'r bills, mae tai ni, mae nhw'n 2,000 y flwyddyn neu fwy, so i arbed 10%, mae'n beth mowr i ni. A ni'n eitha falch i cydweithio ar rhywbeth sy'n helpu ni gyd, a mae llai o loris dod i'r stat nawr. Dwi'n hapus iawn ar gweithredu yn ei lleol. Go. Fi wedi dod i'r fenter, ti wedi dechrau, sorry. Fi wedi dod i'r fenter pan yma i diolch i'r fenter a'r gweithredu yn ei lleol, a hefyd gofyn cwestiynau mwy wedi clwbiau tanwydd, achos fel fi'n clywed, mae llawer o nhw y rown sydd gyfer y ddyn, a fi wedi ffeindio peth mor dda, fi moyn ffeindio mas mwy fel fi'n gallu wneud e. So, os mae rhywun mas yn moyn wneud clwbiau tanwydd, so fe beth mawr i wneud, mae'n eitha hapus i wneud, fi'n enjoyio wneud e, a so dewch i siarad i Paul yr Fenter Cymwendroedd Elli, a gallu siarad wedi gweithredu yn ei lleol, a sort o mas y clwbiau tanwydd i ardal chi, a bych chi'n hapus i wneud.